Club Junta, building better Africa. Angu anatipanga chibongwe. Anatipanga chibongwe sona. Ulakuitsa kwambiri. Kuli anthu ali mazenizeni. Abisana yoti makoko. Alexandria anatichivezo ibazana. Yazoiba kwambiri. Anatichivezo ibazana. Alexandria. Kuchikuli kuli makoko. Kuli anthu amene akulima zenizeni. Kumasuwa kasu machoka umakutaka pangise pini kusowa ndalama 2000 kwacha. Mufina aka kungotenga ndalama 300 million. Hapo tunafuna kuleta leo. Basi makaibu na mena chumwa ni chako mkode te tukutindwa nduli basi ndembo boma ndilongeri basi tose ukutibange chako sitizi angula tinende simenezo chifanya kudi wakula kati mwoku tijibela kuchifatso boma ndilongeri ya bela njipakani ngemanela kuti amena anatenga ndalama simenezi si olimba amena ukawo chia basi amena uchia china chili chose sama nchifaka mana anafe okay. Amada anafe fatuna abo para ntenda mene mujama ndamena makanisa kuti atigwa kudananga drama kuti zina zisirubezeka akula ndo tenjere tsana ngata mu meka famu alipo amene petu kwasiwa sana tenge amachonga ine simeka famu ine ngani nditenga ngole kale ka kupanga koma sama meka famu sisi kodi meka famu ya ndi madi statement ya boma ndilongwe inabwera kwachi ndikuneona anthu amene andajama tikakabisa kuti titsikuwa tupanga kaudi howa kuchiwa kuti apindula moko wedimiro alangira kusohala nyama funa mtonse likalega kuti kolinu asungulira anthu akumudwa kumeza ulineba wawanda pata filani hiyo iwakango kuwa wadi kwa jali Banji Amalawi nonse chigawo chino cha kumamawa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Patatenga masiku pazitenga masiku kuti tibwere chifukwa chonena kuti mukudziwa tili mu mwezi umene tikupasa ulemu ali kodi ndinu Islamu ayi komano chifukwa chonoti tazunguliridwa ndai Asilamu malo amene timakhala nafenso timapanga nawo zimenezo ndi choncho chifukwa chonena kuti tikupanga nawo gawo limeneli nchifukwa chake tikusowa komano pena pake tikulephera kuzimanga ndikuziwa pamafunika kuzimanga komano zinthu zina zikachitika tikuyeneka kuti tibwere tauza Amalawi ineyo ndizayima pa chilungamo sindimafuna kunsangalasa munthu koma ndimafuna kusangalasa anthu anthu akasangalala mtima wanga umakhala wosangalala kusiyana ndi kusangalasa munthu mmodzi gulu lizivutika chimenecho nchimene ineyo sindili nchimene mwina chimasiyanisa pakati pa ine ndi azangawo ine sindimafuna kunsangalasa munthu ndi chifukwa chake ndinakana nditayimbiridwa telefoni kuti ndayankhulira ambeta nakana chifukwa zimene anapanga ine sizikundikhuza ndinakana nditayimbiridwa telefoni banji mutiyankhulire izi ine ndinakana ineyo sindili pano kuyankhula zopusa za munthu ndili pano kuyankhula zona zenizeni zimene Amalawi akazimva akhutitsidwe nazo so I'm not here kuchita entertain munthu kulubino ndichite entertain Amalawi chifukwa ndikamaenda kunja ndimakumana ndi Amalawi sindimakumana ndi munthu mmodzi ndikufuna muzindimvetsa
sinimafuna kusangalasa munthu chifukwa ndinsangalasa munthu uja munthawi imeneja 2-3 days mavuto amugwera sizichita bwino. Ndi bwino ndisangalase gulu. So ine zimene ndimayankhula zimakhala zonoti zisangalase gulu osati zisangalase munthu mmodzi. Nde mwina muzandimva kupweteka mbali ina pena pake ena muzandimva kuwawa. Programu yanga chigawo cha kumama kuno akundipasira ndi South Africa DPP Wing. South Africa DPP Wing. Pala anthu ambiri amene akufuna mwina kukhala ndi chipewa, akufuna kukhala ndi nsalu za DPP, akufuna kukhala ndi china chilichonse chokhuzana ndi DPP. Ku dziko la South Africa kuli kagulu kamene kanakhazikisidwa kamene kakutchedwa kuti DPP South Africa DPP Wing. Nde tilipo anthu ena amene timachikonda chipani cha DPP cho, koma mwina timasowa kuti azathuti ngapi zibwanji a DPP ku South Africa. Amene akutipasira program mama uno ndi a South Africa DPP Wing. Nde ngati mukufuna kuti muwapeze anthu amenewa, kuti mupeze materials, mupeze nawo kandi salu, kandi baleta, kandi chipewa cha DPP, taimbani foni muyankhule ndi Mr. Phiri 061 92 97 905 061 92 97 905. Ndiye kuti pamenepa muyankhula ndi Mr. Phiri, kapena mukhoza kuyankhula ndi Sister Thandi. Sister Thandiwa akupezeka pa 083 51 69 730. Sister Thandi akupezeka pa 083 51 69 730. Mukatero ndikuti mwalumikizana ndi DPP Wing ku South Africa. Iwo ndamene ata akuuzeni kuti mutipeze ife ndi chonchi. Program yanga chigawo cha kumama kuno akundipasira ndi DPP Wing. Komanso program yanga akundipasiranso ndi aja 4 Regions Organization. 4 Regions Organization akunena kuti pali anthu ambiri amene akufuna kujoina 4 Regions Organization kuchokera m'madera osiyana-siyana, kumpoto, chigawo cha pakati, chigawo cha kumwera, komanso chigawo cha kumvuma. Choncho kwa nonse amene muli ndi chikhumbo chonena kuti mukufuna mujoine 4 Regions Organization, muzithandiza anthu, muzipita m'mamizi kukathandiza anthu, mukufuna kukhala membala wa 4 Regions Organization, nde mukudziwa kuti kodi ndikhale membala wa 4 Regions Organization chingachitike ndi chani. Inu tatengani manambala awa nde mwayimbire anthuwa akufotokozereni kuti kodi 4 Regions Organization imayenda bwanji nanga imatani, akulongosolereni nde mumve zintchito zimene imagwira 4 Region nanga chimachitika ndi chani kuti iweyo ukapezeke ndiwe membala wa 4 Regions Organization. Kumbukirani kunena kuti 4 Regions Organization ndi organization imene ili ya charity, imathandiza anthu osauka, anthu ovutika, anthu olumala, anthu osowa, komanso kuthandiza zinthu zimene zagwa mwazizizi mu dziko la Malawi pamene pakufunika thandizo. Iwonso nawo amakapezeka pamenepo nde ntchito ya 4 Regions Organization. Osati kuyitanisa ndrama ndikuyika nthumba ndikuzidya weka, amene usa 4 Regions Organization ndipo akuuzani kunena kuti ife ndrama zathu kumene timakazipeza ndi kwakuti. Tayimbirani 4 Regions Organization. Mukayankhula ndi anthu amenewa akuponyeraniso ni website ya 4 Region Organization, muone ntchito zimene akugwira 4 Regions Organization. Choncho mungapeza 4 Regions Organization pa manambala awa. Imbani pa namba iyi
083-432-6544. Imeneyi ndi +27 +27-83-432-6544. ndipo muyankhula ndi Heaven Luz. ndipo mukhozaso kuimba namba la ina iyi +265-62 +27 +270-130-4664. ndibwerezenso namba la imeneyi +270-62-130-4664. muyankhula ndi Sister Dinala. ndipo amene tili ku Malawi mukhoza kuyankhula ndi Mai Elizabeth pa namba la iyi +265-9848-75156 +26098487556. muyankhula ndi Sister Elizabeth. nonse amene mukufuna kulowa gulu lija la 4 Regions Organization kukhala membala okhazikika onena kuti china chake chikachitika bungwe lizikuthandiza osati wotsogolera ikhayo ndi amene azimva kukoma ayi. ili ndi bungwe limene aliyense azipindula naye, wakumuzi, wakutawuni, wolemera, wosauka. Limpopo ndi Comrade Mtenyo. Potamangira nthawi chigawo cha kummawa kuno choyambirira ndati ndipemphe nawo nonse achipani cha DPP zomwe zikuchitika ku chipani sizabwino ayi. zimene zikuchitika ku chipani cha DPP sizabwino ayi. Ndizoona tikuvomereza Amalawi kunena kuti zinthu mwaziyamba bwino mukuziyendesa bwino, koma tsopano mkatikati mwanu zinthu sizikuyenda bwino. ndanena kuti ndiziyankhula chilungamo, ndingoyankhulapo chilungamocho amene zimpweteke koma eni ake amene amayikonda DPP ne akumanduza kunena kuti Comrade Mtenyo musasiye kutizuzula, chifukwa mukasiya kutizuzula tibwereraso kunja kwa boma. ndikufunseni kumanda kula azanu kuti mukufuna mutabwerera koso kumanda akulilongwegerozi kumene kula azanu uko mukufuna mutapitako kapena kumanda akunkwichi mukufuna mutabwerera kubwaira manda ako echechaye kumene kula azinzanu mukufuna nanu mutapitako. ndeni mafuna ino a DPP mundimve kunena kuti zimene mukupanga ku chipani sizabwino ayi. ndakhala ndikukamba nkhani ya Jenny Ansah, ena amaona ngati ndi nkhapa kamwa. ndikufuna ndinene kuti tokha Malawi tazionera tsiku la amalitiri, zimene zachitika mtsiku la amaditiri tonse taziona. ndiye ndikufuna ndiyankhule kunena kuti kodi zimene zichandisa bwino. a Jenny Ansah ndi a Enoch Chihana analakwa chani kapena kuti analakwa pati, analakwa chani mukulephera kuayitanisa pambali nkuwayankhula ndikuyankhula nawo. kodi dziko la Malawi, dziko lathu, vuto kwenikweni ndi chani kumbali ya ma vice president? vuto lenileni la ma vice president ku dziko la Malawi ndi chani? a Chihana ndi mai Jenny Ansah akukhala mozunzika. ndikunena pano nduna zina zikutuma anthu ndikumalemba pa social media nkhani zabodza kunena kuti mai Jenny Ansah akufuna kuyambisa chipani. mwazitenga kuti zimenezi? nduna zina zamphamvu ku chipani cha DPP zikutuma anthu ndikumalemba kunena kuti mai Jenny Ansah akufuna kuyambisa chipani chawo. Amalawi chimene chikuchitika ineyo ndifuna ndizingoyankhula zoona zake zenizeni. anthuwa
chilipo chimene akudziwa, chilipo chimene akuchiopa. Ine sindichinena, ineyo ndikuchidziwa, koma sindikufuna ndichinene. Koma akuluakuluwa chilipo chimene akuchidziwa, then nawo chimene akupanga akuluakuluwa sakufuna kunena kuti my Jeni Ansah 2030 azapikisane nawo pa upresident. Chimene chili chinthu cholakwika. Sakufuna my Jeni Ansah kuti azipita azikagwira ntchito za boma chifukwa chonena kuti she will be famous to audience. My Jeni Ansah akakhala famous ku audience ikamayendikira nthawi ya campaign, anthu tizakhala tonse tikakhutukira kwa my Jeni Ansah kuti no, she must be the next president pamene apita Mutharika akupita kopuma. It's not like that. Let this woman go and do the job for the government. Alekeni achihana apite akagwire ntchito ya boma. Isizonena kuti tizipitako ndife amene watikatuma akhala famous, nde akakhala famous come 2029 2030 nthawi ya makampeni, anthu wangati azapange kampeni ndekuti akhoza kuzatenga boma. It's not like that. Kumbukirani kunena kuti chinjoka ichi cha MCP munaphera limodzi, and you never know, it was the secret of God amene anapanga kunena kuti Peter Mutharika adzawina through Jeni Ansah, through Enoch Chihana. I'm very much concerned. Chinthu chimene chachitika ku Nkhatabe chakumalitiri anayenereka a Jeni Ansah kapena a Enoch Chihana apite kukagwira ntchito imeneyi, koma takatenga president or vice president wa chipani cha DPP kuchokera ku Northern Region ndikupita kukayimirira kumene kuja ngati ntchito ija ndi ya chipani pamene ntchito ija inali ya boma. Ndili pakati pamenepa pali anthu amene akunkabe even kuzunzidwa. Sindikudziwa kuti ndi chifukwa chani. Sindikudziwa kunena kuti vuto ndi chani kwenikweni. Atsogoleri aku DPP vuto ndi chani. Ndanenadi kunena kuti njoka imene ija munaphera limodzi, komanso ifenso tili mgulu momwemo timasakidwa kufuna kuphedwa chifukwa chofuna kupha njoka imeneyi. Lero mwafasamu, lero mwayiwala zonena kuti kunala comrade Ntanyiwa amakuwa siku ndi siku kuti mwina tisinthe boma lisinthe. Lero mwayiwala mukudya mapwevupwevu, kumwa mafuta anophikira, kumwa mkaka, kandi kudya whatsoever zimene zili zonona, kuzilemeresa nokha, kugula magalimoto odula. Mwayiyambisa nokha adiyo tchula mayina, mukumatchula mayina ku parliament. Lero ine ndikabwera ndikakutchula ndi mayina, wina asapite kukatenga warrant of arrest chifukwa mwayiyambatu nokha. Munali ku parliament mwatchula mayina anthu ochuluka amene anatenga ndrama za Malawi sanafune kubweza. Nde muli enanso ku DPP mwayambaso zimenezi. Nde ine ndikabwera ndikakutchula ndi mayina pasapezeke kudandalo kuti bwanji mwana yakupanga izi ndizofuna. Ineyo next time I'll be here mentioning names also za anthu amene ku DPP mwalemera in 6 months. Chimene chichi ndinene ndibwera ndi mayina anthu ku DPP amene mwalemera. Musaone ngati sitikudziwa, we know everything A to Z, koma chifukwa chonoti tikukhala chete mukutitenga ngati ndife opusa, mukutitenga ngati ndife zisiru. Sitinasayinire contract yonena kuti mukagwira ntchito tizakupasanizi Antanyiwa. Koma aliyense amene wachita bwino akuyenera kulandira mphoto whether you like or not.
ndendufuna ndikuuzeni ku DPP mukapitiriza kupanga zibwana zile mupangazi ineso ndikulengezani maina inu simwalengeza maina azanu ndeneso ndibwera ndilengeze maina kuti akuluakule taendani mupite pakuti mukaone pali chakuti mupite pakuti mukaupange mwini wake ndi wakuti koma zinthu zowazika mudzina la wakuti. Tatieni tisitengerapo phunziro. Once we make a mistake in the first place, next time tisabwereze so mistake imeneyo. Tieni tatumikira Malawi. Peter Mutharika sakufuna Zakatangali. Peter Mutharika wadzipereka kuthana ndi Katangali. Why you? Ndichifukwa chake mukhanga timukuchedwa ndikutapa uku anthu akumenyedwa msiku. There's no security. Chitetezo kulibe. Chitetezo pano pande chayambaso kusokonekera. Tona munthu wamenyedwa uchi. Mumva mawa ndi nkuja anthu agwidwa aja atulusidwa. Majaji akubwera kunena kuti anthu asazamangidwe. Omwe aja amanena kuti anthu asazamangidweso ndi anthu omweonso akupitaso kumaka chita ma virus. Mukuona ku judiciary. Mukuona kupeperesedwa kumene mukupeperesedwa ndi akulu IMCP. Akukuzani kunena kuti ya imutichite defend. You are defending the people, but look now, after you defend them, akupitanso ndikumakabwereza zomaka akapa anthu akhapidwa aja munthu akhapidwa uja anthu amene mwagwirawo tikufuna tidziwe chilungamo chake. So DPP zukhanga timukugona kwambiri chitetezo cha mziko chasokonekera kapena mwina tinene kuti tichite vice versa. Amukhitwa akhale achiwiri awo akhale oyamba. Isitu ndimene anthu akunena kuti amukhitwa ndofasa kwambiri, amukhitwa afasisa kwambiri. Ndizimene kunja kuno zikuyankhulidwa olemekezeka amukhitwa akuti inuyo mwafasa kwambiri kapena mukudziwa chilipo china chake chimene chikuchitika pakati painu ndi IMCP. Zimene akuyankhula kunja kuno. So tikabwera nkukuuzani zimene akuyankhula anthu timakhanga kuti tikungopeka. Nde kunja kuno ndifuna ndinene anthu akunena kuti mwina achisale ndi amene akanakhala nduna yoyambirira ya chitetezo, amukhitwa akanakhala yachiwiri. Awo tumaganizo anthutu osati ine. Chifukwa ife tikamabwera timanena zimene anthu kunjaku akuyankhula kuti tikuuzeni. Nde ndifuna ndinene DPP is too much. 6 months chitetezo out. Judiciary yathu sikuonesa sogolo labwino. Tamba kukayikira kunena kuti kodi olonkhani ya Chilima ikayamba kukambidwa. Ioneka tsogolo lake. If it's like this, ndekulu bwino nkhani ya Chilima kungoisiya ngati mukudziwa zonena kuti mwangoiyamba ndikungofuna kungoapeperesa Malawi. Ndekulu bwino kuzisiya. Now we are doubting. Ngati judiciary yathu ikulephera kupereka chigamulo kwa zinthu zimene zikuoneka ndi maso, zinthu zimene zili ndi umboni. Lero mukuyamba nkhani ya Chilima, nkhani imene ili ya sensitive and ndi nkhani yonena kuti anthu akuyenerekadi kumangidwa. Chimene anapanga ndi chipongwe. Koma now we are doubting kunena kuti is DPP going to arrest all those people amene akukayikiridwa ndi nkhani. How you feel, as a Sogoleri Abu DPP? How you feel? Mumiezi 6 imene yapitai Sogoleri ku DPP alemera monyasa kwambiri.
kulemera kumposa Tom mpinga njira pa miezi 6 kulemera kumposa Tom mpinga njira tikukonza ziko kapena tikupitiriza kulononga lowera ni nsewu wako mchinjiwo mulowere nsewu wako mchinji chifukwa tikamayankhula anthu mumaona ngati zaboza nsewu wa mchinjiwo mupeza malo ena pakumangidwa complex mukumangidwa nyumba mmene momo nyumba zokwana khandi 15 nduna ya TPP ikumanga nyumba msewu wa mchinji maina anu ndibweresa izo mwayambatu ndati ndinuyo kumachula maina ndiye ndibweresa koma mmalowa mboma kuti mufuna mukonze mboma not knowing mmakakamira kulowa mboma ndicho linga chonoti muzilemeresa. What is that? I'm very concerned and very disappointed. Nkondo imene timamenya asoti tibwereseso anthu okubayina mboma. I'm very disappointed. Chimene chichi mumve ku DPP kunena kuti Comrade Ntanyiwa is very disappointed. Not I'm very disappointed because you never give me anything, but I'm very disappointed because of what you are doing. Because nchito imene tinagwira nawo iwoneka kuti ni nchito yopanda pake mwina tikanangomsiya Lazarus chakwera moja asipitiriza kuononga because you come kuzaonongaso mmalo moza konza. Mukufuna kunduza zonoti Justin Malawezi anala kwa chani amalemu a Justin Malawezi anala kwa chani. If I'm not wrong kuti nda amalemu a Justin Malawezi mina anali vice president anala kwa chani. Mufuna kunduza zonoti akasiri muchirumba anala kwa chani. A Joyce Banda anali vice president asana kale vice president treatment mina amalandira anala kwa chani. Let Chirima anala kwa chani. Lero Cheni Ansa wala kwa chani. Achihana ala kwa chani. Kuli Morris Mutali, he fought. Morris Mutali, he fought for this government. Usana ndo siku samagona. Mwachitira chani a Morris Mutali. Mwamuchitira chani kamlepo kaluwa. Tisamafune kugwirisa ntchito anthu kuti zathu zikatendera iwo asanduke zitsiru. Anthu amene anaisunga TPP lero asanduka zitsiru. Where's Gladys Ganda? Ali kuti achina Salim Bagas, ali kuti achina Johnston Kumangochi. Kuli anthu ambiri amene siningathe kuachula ena mulilongwe kagulu kose kanyamata kamene kamaenda ndi gangata kaja kuti APM alowe mulilongwe. APM ndi kumanjanja nkumaoneka dolo APM mulilongwe. Anyamata amene acha mwachitira chani ku DPP mwathokoza ndi chani tikankhula chonchi aya Comrade Ntanyiwa bwanji mpanga chonchi tieni pamene tagwira ntchito tidziwe kunena kuti ntchito iyi timagwira ndi awa, ntchito iyi timagwira ndi awa, ntchito iyi timagwira ndi awa, ntchito iyi timagwira ndi awa. Ena afe tinachivomereza olo musankhe mafoni athu.